Inilah kenangan di Pulau Saobi saat ikut mancing bersama teman naik perahu. Ternyata mancing di atas perahu itu tidak seindah yang kita bayangkan bagi orang yang mabuk laut. Bayangan keindahan waktu berangkat dari rumah sirna seketika setelah kepala mulai pusing dan perut sudah mual. Alhasil, hanya bisa menyaksikan teman-teman mancing sambil tiduran di atas perahu dan ingin rasanya cepat-cepat pulang. Ketika ingat peristiwa itu, kayaknya mikir dua kali kalau ada yang ngajak lagi mancing di atas perahu.